Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti regering fu Saanan e wooko na a wet fu solugu taki ibiiwan sama di e go na den wookope, lanti wookope, mu teke corona piin. Dati wani taki wan controle o go e holi. A wet ya so sikiifi kaba na pampila, en san gaanlanti wani na taki munde di e kon de, dati na 4 dei fu oktober, dan wan besluit mu teke na tapu a pisi toli ya so fu solugu taki ibiiwan sama a ini a kondee ya so, moo moo ibiiwan sama di e wooko na den lanti wookope, mu teke a corona piin. China, Sineisi kondee, langa wan man dda Saanan baka a di feti ku corona siki. Den dda Saanan a di dii dei wooko 29 daka u september di pasa de, no minister Albert Ramdin u utu kondee soni u Saanan teide layaki ne maw. So China dda Saanan, Sinopharm corona sipoiti, mondmasker, hen da den soni di u ta bisi tapu a nusu, handschoenen, u bisi a maw, ku oto peipei soni eti. So China langa man dda Saanan a di feti ku corona siki, soni u wooko u feti di corona siki. Gaanlanti fu Saanan e kai ibiiwan sama di kisi probleem a ini a corona pandemie, a corona siki di kon a ini Saanan, taki yu lasi yu wooko, oso yu bedrijf no be e daai so bun, pe yu á fende moni na a fasi, fu registreer, poti yu nen na internet fu kisi a corona steun. Ai go gi sama di a ini den mun di pasa ya a ini 2021 no be poti den nen ete, na den sama de mu poti den nen. Bigin fu feeda 1 dei fu oktober te go miti feeda 8 dei fu oktober, yu abi a okasi de fu poti yu nen na internet fu kisi corona steun. Na so gaanlanti e piki a libi makandii. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.